8.000 abajo va, 8.000 y vendió el mono al 8.000, 8.000 del 2A, Mario al 8.000 y 6.500 arriba va, Hugo arriba los 6.500 y Arranco de vuelta 6.500 arriba va, Hugo arriba 6.500, 8.000 lleva va, Camisa los 8.000, 8.000 abajo va, perdón, al 2 es Mario los 8.000 y abajo el Camisa los 8.000 y le gusta el último. ¿Qué significa para usted apoyar este evento y que esta polla precisamente lleve el nombre de la ciudad que usted dirige? Buenas tardes. Buenas tardes. La verdad que más allá del apoyo que podamos dar, acá lo que importa es que la ciudad siga siendo un punto de referencia para los que gustan del turf y que bueno, se acerquen. La polla ya se ha vuelto tradicional aquí en el país porque vienen de distintos lugares, así que eso es lo importante y para nosotros bueno, es un punto de referencia para acercar a gente a Curuzucuatián. Muy bien, que disfrute de la polla y felicitaciones por apoyar esta clase de eventos deportivos. Bueno, muchas gracias. 600 metros, octava edición. Gran final de la Gran Polla de Potrillos, ciudad de Curuzucuatián. Señoras y señores, tenemos una gran final en la pista. El 1A Prince de Juan con Lázaro Godetti. La recibimos con un fuerte aplauso. 1A Prince de Juan. Finalmente, señoras y señores, el 2A El Presley con Néstor Fabián Fernández. Fuerte el aplauso. 33-71, el mejor tiempo de las clasificatorias. A punto de realizar el paseo preliminar. El 9, qué apasionado. Con Alan Medina. Fuerte el aplauso. A continuación, en la pista y a punto de realizar el paseo preliminar, 10 Crackers con Daniel González. Fuerte el aplauso. 33-83 en su serie clasificatoria. Frente a la señal de los 100 metros por el centro de la pista, viene ganando ubicaciones y domina las acciones el 10 Cracker, 50 metros finales, el 10 Cracker sale a la delantera, pocos metros, 10 Cracker. Decime cómo se vive este momento. Imposible de explicar, aunque es el segundo año consecutivo, pero qué sé yo, todos los días es diferente, esto es diferente, esto es una locura, es una locura. Qué carrera fantástica, ¿no? Vino muy abierto, no parecía que entraba más y sin embargo entró. Exacto, es un gran caballo, un gran animal. Bueno, qué sé yo, qué te voy a decir, todos los caballos que tuve son grandes. Esto es un sacrificio enorme. Decime. Ya, estoy muy contento con los gurises que ando, todo. Y estoy muy contento con todo lo que se vienen ayudando y me ayudan todos los gurises, todos conmigo. Yo calculo que vos todavía no te das cuenta lo que ganaste. No. Porque ganaste el año pasado, pero esta me parece que era un poco más difícil y que capaz que le tenía un poco más de miedo esta, ¿o no? Sí. Y ahora compré una yegua carrera. Y ahora compré una yegua carrera. Bueno, yo sé que vos te cuesta hablar, pero dos palabras. ¿Qué significa para vos ganar esta polla? Mucha alegría.
Ahora fue una carrera muy dura, me parece, ¿no? Sí, sí, sí. ¿Sí? Ahora, se te abrió mucho, me pareció que se te había complicado la carrera, No, ¿no? me venía buscando afuera. Lo felicito del patrón que tengo. Sí. Te entrego un caballo bárbaro, ¿no? ¡Hola!